Kẹ kuọ, kẹ kuọ. Mẹ nọ, mẹ nọ, wa na, mẹ nọ, mẹ nọ. Come on, go ya. Osanobua ni. Ẹ sẹ, mommy. Come. Aye. Amọ mọ. Ọre. Mommy, wẹ dẹ. Amọ, bia, bia, wẹ, balẹ wẹ mẹ do miẹn. Come on, me. Come on, me. Come on. Come on. Okhuo ne ọ ti vbe ẹkun, oyi mwẹ vbo. Ọ vbe ẹvbo, come on, me. Come. Osanobua, te wa mu egbe nẹ vbe ọna ya. Ya, mommy, te ya, ya na diọn. Ya de wo mẹ papa no yo sana. Mi ya na diọn ke ni rrie. Ye mọta. Ẹhẹn na. Mẹ wa gu wẹ gu wẹ tu mẹ ke nu rrie. Ẹ ya mu gele wẹ sa dọ tuta. Wẹ do wa mi Osanobua. Wẹ do mi Osanobua. Mẹ ni mẹ wa sẹ na. Mẹ na, mẹ gbe ni mẹ sẹ na, igu ẹkun, wẹ tu kan ta kpari ẹ. Eru wẹ wa lọ kan na, mẹ, ya ni ya ma wẹ ne ya ni mẹ wa họn. Ighẹ ma ta kpana. Eru wẹ dia, wẹ no yo, ovbi, ovbi, ovbi ẹdo ta. Abi ni, na ku asa na, o ke sa wẹ gbe a. Tọta ọmọ na yo wa. Kẹmẹ kọ e. Gie kẹmẹ kọ e, na gbe ni ma ya na ghi yo sa yo, kẹkẹ wẹ na yo sa yi. Ọmọ na wẹ a. Mommy, mommy, tota kun. Ọmọ na wa kua. Tota kun, kun. Ah, ni tota kun, kun. Ile mẹ mu egbe bu ya de. I mu egbe bu ya to sa nọ. Ah? Boss, wẹ ya re, mommy. Ile mẹ, ma ba ya re. A ma tama egbe tama nẹ. Okhuo tama nẹ. A wa le tama nẹ. A ma sẹ nẹ ya tama nẹ. I ma ọni yayi, I na ma ọni mu egbe mwẹ gbe otọ. To nẹ, adafọn mwẹ. Ya ọ vbe sọ nẹ ni, wa la wọ nọ wa vbe sukpo, wa vbe rrie. Ukhian kita na ni rrie wa nọ rada. Ẹghẹ bẹdi ko ni ya vbe fẹfẹ yan wu lele khian. Iran wẹ ba nọ rẹ ẹvbo na ya vbe fẹfẹ wẹ wẹ nọ. Iran wẹ a ke khian so wẹ sẹ vba nẹ. Wa ghi si ọghe rre Osanobua mu egbe mwẹ gbe otọ a. Agbugbo kẹ vbe bẹdi ko ya vbe fẹfẹ ni gba fuẹn ti ne egbe ma kọ ya vbe fẹfẹ. Ẹyan ma sọ sọ wẹ nẹ wẹ rrie okhuo ne gbọdọ na. Vbene iran mu iran wẹ rẹ gbe sẹ obodo, ne iran na ye okhuo fia wa ni. Egbe ne uwẹ do mu dẹ gbe na. I ku ẹbọ vbe iye mwẹ. Unu vbe iye mwẹ na, a gha wi nẹ a. Okay, ọmọ mi, ọ gha wi nẹ a. Ẹ gu ẹn wa gu ẹn kugbe iye uwa ho. Avbe iwinna i mu asẹ mwẹ nọ. Ivbi ẹre ni khian ru iran re. Iran ma ni a mu gie iran. Rhunmwuda ọmọ Osanobua ni khin, uwa egbe ni wẹ kere rre. I ghi a mu Jesu ne ovbi Osa. Ne ọ Holy Ghost wan egbe khian mu da iran. Avbe ikhuo ni nọ wini, ne kpu khian gbe ye ọzọ ye ẹdẹ. U na rhunmwuda iran miẹn ọvbokhan na. Free. Osanobua, mẹ gu ẹe guan, rhunmwuda ne ọ vbe iye mwẹ na gu ẹe guan. Rhunmwuda ọ vbe iye mwẹ na gu ẹe guan, rhunmwuda wẹ, ọmọ a rrie ọdọ mwa. Vbene ọmọ na zọ sẹ ne ọ vbe ukpọn rhie rhirhi na. Vbene ọ wa zọ sẹ ne igho rere ne ọ wa khuan, ọ na ya mu ẹre, ọ na ya gberra yi iye. A mu bẹdi ko lẹ nuẹn, vbene ọ wẹ vbe ẹgbẹ ọvbokhan. U na wa do ọvbokhan na ke nọ ghi khin ye uko ni. Ọ gha mu mẹ khin. A gha ru wẹ ya. A gha ru wẹ ya, Osanobua. A gha ru wẹ ya, Osanobua. Mẹ nọ vbe iye uwẹ dẹ. Mẹ nọ vbe iye uwẹ. A gha ru wẹ, a gha ru mẹ, ọ dẹ ko a ye uwẹ. Ẹko a yẹrẹ o, ẹko ya mu vbiẹ vbe ore, ẹko ya mu ya mu vbiẹ vbe ore, baba. Ọta ya mu ya fẹfẹ tu lẹ, imọto wẹ ti ya gẹgẹ ya o. Ọre, okay, iran wẹ ivbi eba. Emwi iran tama mwẹ. Iran mu ivbi ore. Iran gbe mu ẹn nian, wẹ da mwẹ ko de ba nian, wa la owa rẹ, wa zo wẹ fẹ kpa owa rẹ. E club ni vbe ba ni nu wẹ kiẹ na, ẹgbẹ ọkọ wa kiẹ, ẹgbẹ, ẹgbẹ, ẹgbẹ. Ẹ mẹ ru tu ka kiẹ ba. Mẹ ne ọ gie ba wẹ ne ọ wẹ ne winna yọ fi la gbakwa ra. Ehe. Wẹ ne ọ wẹ ne winna yọ fi la, wẹ ma mẹ ne ọ yi wẹ. Da wẹ ne ma na do, ẹ na do sa, ẹ na wẹ ọ sa sẹ. A wẹ ne wẹ gbe wẹ wu na. Imọ dọ, ọdọ eti khian, ma wẹ ne ọ gbe ẹre khian. Mẹ na na gba miẹn wẹ, ẹ bẹ da mi wẹ, ebo na ya fẹfẹ fi yan wo wa lele khian. A do wọn lọgọ wa rrie owa. Ọ ya na mẹ ni je mọ to vbe do vbe rre gbe mẹ. Ọ to vbe do, ima ni nu gui nẹ. Osanobua, uwẹ ni gie guẹ nua. I gie guẹ nua, Osanobua. Yẹ mwẹ nẹ. Wẹ nọ sunu. Ẹ bọ. Wẹ nọ sunu wọn. Bọ khin. 'Cause I don't wear, udẹ agbọn na na jera. Ẹ. Mo wẹ. Ina jẹ o. Ọkọ kpasa lọ. Ikpesa, ikpe ya ikpesa, ẹsẹ nọ, ike wẹ ta, ẹ ta sẹ nọ nya. Ẹ na ya yọ. Alata, gba ma ta wi, gbe na yọ mi agbẹlẹ. Sa na bẹ pẹpẹ na de na lẹ. Wa mu mi agbẹlẹ na. I tota evba nọ ẹre. I wa tota, I wa tota khẹ wẹ, ukpọn ọghọ yi. A jọ vba ya, a jọ vba ke. Mẹ, Osanobua, mẹ wẹ wa fọ ko lẹ egbe yan. Yan vbe ukpọn na. Ọ na vbe mu, iran ya ju ẹtuẹ kere yo. I rre ma, iran sa wẹ gbigbi yo aro. Sa mẹ vbe su ukpọn mẹ ma ukpọn na. Ukpọn na vbe yi. Ọ mu Osanobua na gba gun mẹ, ọ na gun mẹ gbẹ mẹ. Mẹ na miẹn ẹghẹ ọmwa ne ọ vbe nọ vbe uwa, I rre na kpa ẹre. Abua, ọ do mu iyẹn na vbe kpotọ, wa gie danmwẹ ghe. Ọ na gba miẹn ghi khuo ya fẹfẹfẹ. Holy Ghost, iran mu Jesu ne ovbi Osa, ne ọ ya Holy Ghost rhie ọfan ne ọ ya wan ẹsẹ. So, iran ghi ye ẹse khama, ena si kpẹkpẹ, ọ nọ si ọmwa dighiẹn. Ẹse mwẹ o, ẹse mwẹ, erriọ akan vbe ye. Isaac. Aye. What's wrong with Bola na? Isaac. What's wrong? Where go? What's wrong, Mavie? Avbe uwa, avbe uwa ghe ni ghi ye o, ghe ni ghi ye. Kere Osaro ya kpa rrie ẹvbo ebo, ukpa kẹkan, ẹ Osaro ghi zin mẹ, ukpa. Kẹdẹ ọ ni kpa. Ya tie Osaro, a ju mẹ si ọ la. Ọmọ na la ju mẹ si. Okhuo ni rre ẹvbo ebo ọ bi kẹkan nẹ. Ọ wẹ Osaro rre owa. Osaro rrie iwinna. Osaro rrie emọ. Osaro rrie shopping. Ai, kọlẹ, Osaro rrie emọ, Osaro rrie emwi. Oho, ma gu wẹ tama ẹre ghe boyfriend wẹ nọ. U miẹn emwi ne u si egbe uẹ fi. Ẹmwẹ na rhulẹ dee, a de fi iran muan. Sọbọ wẹ sẹ o. Afianma ne ọ fian mẹ fi otọ. I, okay. Rhunmwuda Osaro na, wẹ ne I ya ya yọn egbe. Wa si ẹre ye ẹko. Wa wọn. Bẹghe wẹ. U na ye obọ wẹ koko ẹki ye nẹ yẹn. U na viọ owẹ wẹ vbe eva ne u na ya rrie ẹki. U na ya de ehẹn. U na do ka, u na mu ne ofian na wẹ ne ọ da ẹre. U bẹghe wẹ nọ. Bẹghe ne u ye gbe ẹse. I, ayọn ne u mu na ma ẹsẹ. Do u ye need ne ọ bun, u ye need more. Wa mẹ wẹ te ya rrie ẹki ma, ne I ya viọ nọ, ne u wọn, ne u gbe gbua, ne u so na wẹ, ne ọ gele la mẹ. Wa so na na. I, rhunmwuda nẹ, uwẹ te wa gbọn khian ye, ọ te wa khian ye, okpia, ne uwẹ a rhie obọ ye obọ ne uwa gba koko, uwa gba koko uwa, uwa gba plan a life. U na rhunmwuda ẹro, ẹro, u na rhunmwuda mu ẹkpẹn ne egbe fua. Ẹ wa na, u wu viẹ egbe uẹ, u viẹ ẹdẹ my sister. U wẹ ghi fian ẹro na, u rhie nọ wa. Eo, ne ọ fian ẹro, e slay queen. U da sẹ ọmwa na, u wẹ ne do pity wẹ, wa call mwẹ. Dẹ wo na ọ sẹ mwẹ, ye I wa gia bi yu ẹhọ na, owẹ nọkpa ni ọ la ladian. Ọna mianmian o. Ọya mẹ te wẹ o, evba khuarọ o. Ẹ ghi zẹ yọ vbe ẹre. Baba, la wọ wọ. Baba, I na vbe tie tama ẹmwẹ housemate expire nẹ. Baba, ma rhie 1 naira gu mẹ. Baba, la wọ wọ. La wọ, baba, ne rhie igho vbe obọ mẹ. Iyobọ mẹ, baba, la wọ wọ. Baba. Ọmọ, ẹ na viẹ yi. Wọ́n ní kàyé. Kẹdẹ ne ẹ dia gha dee, ọ dee ne ẹ dia ghi ye wẹ ya tie mẹ vbe. Na ni gha họn wẹ sunu. Ọkpa emwi ne ọ gu mwẹ ru nọ. I gha wẹ nẹ sin, even enikaro, ra enikaro, ọ gha gia ru a, enikaro wẹ gia ru. I na sẹ na wẹ fi elikhuku eva, I na gba kugbe, gba kugbe, I na vbe khama wẹ wẹ elikhuku, ẹ ọmọ deva, u na gha fi eghunmwu yọ. Vbene u ma na gu mwẹ wẹ, okpia na ne ọ rre otaki mẹ ne ọ wa gha ghe mẹ emwa na, wẹ ọdafẹn uwẹ nọ, u na gha ghe vbe, I na gba, I ghi gba, I na gba kankankan, I na rhie fo orhiọn ọmwa. Orhiọn ọmwa nọ, ọ lọ gha rrie nẹ. Ne I ye guẹ hẹn, unu ne I ka gie mẹ ya gie ruẹ na o. A wẹ vbe ọmwa ghe ọdafẹn uwẹ, deba vbe okhokho ni, uwẹ yi, ọ gberra ne ọ rre kpẹkpẹ ẹre nọ. Okpia okhuo sẹtin zagha. Rhunmwuda, erhan ni ya vbe iwinna ni, ọghe enikaro ẹre nọ. Ukpa vbe ukpo, ẹ i rinmwian enikaro ẹre. I gha lu ẹnẹ vbe ukpo, ọ vbe khin ukpo ne ọ dee. Ude ne I gha bu ẹre na, ọmọ mwẹ, wa i gualọ okpia vbe. Rhunmwuda wẹ, okpia ni ne u tie ọdafẹn, sẹtin sẹ ọvbokhan ukpo nian, wẹ gha dee. Baba, ọnii mẹ. Ọmọ mwẹ, mẹ wẹ mu wẹ, wẹ ne mẹ wẹ mu wẹ sẹ, a i miẹn emwi ne I ti ru nuẹn, a i miẹn emwi ne I vbe nẹ enikaro ni a ti ru nuẹn. Sokpan ọnọna, wa sẹtin kpa ọna, I gha rrie orhiọn ọmọ. Ya gualọ elikhuku ni rre orhiọn ọmọ. A gha sẹtin wẹ werriegbe, vbene u ma na miẹn elikhuku ni rre. Baba o. Mẹ a ya gualọ okpia vbe. U ye ne mẹ fi zọ gbẹnẹ. Baba, mẹ vbe ọdafẹn ima koko sẹ kotọ a dee, baba, mẹ a ya gualọ okpia vbe. Ẹ gia wu. Baba, wa ya bẹ. Ọdafẹn uwẹ khẹ tobọ irẹn kha wẹẹ, okhuo ni kha irẹn nẹ. Baba. Ọkpa rrọọ ne iran sẹtin ru iran ya zẹ iran eva. Baba, ya bẹ. Awowo. Baba, ghe emwi yọ. Ya bẹ, ghe emwi yọ. Wẹ ma ye hẹ mẹ fo. Mẹ, odẹ ma, mẹ gua wẹ egbe ne avbe iwẹ ma sẹ wu. Ne a ma do rhie igbago. Wẹ ne emwi ye, emwi tae. Wẹ ne emwi ka wẹ ne iwẹ, emwi wẹ. Elekhukhu, ẹ rọnmwẹ ọdeva ni lo. Ọmọ, I kẹ lu ẹre. I kẹ lu ẹre. Ọ wa da mwẹ. Ẹ ghi bu ẹde, gualọ okpia vbe. Ẹ i viẹ vbe ẹghẹ, ikpia rrọọ. Ẹ? Ikpia ye bu. Webo, uwu sotọ nẹ, ufi uyinmwẹ werriẹ o, ne a gba ma, ọ ya mwẹ te wẹ o. Wẹ dẹrẹ wẹ, ya khama, ya khama sister wẹ, erriọ esi okhuo a miẹn wa na mwẹ tọ wẹ. Mẹ na mwẹ tọ wẹ o, wẹ ọ ma de emwi ne ọ rhia nian. Ha? Ẹgbẹ vberriọ ma na, vbene uwẹ ye na na, ọ ke miẹn amwẹ tọ wẹ, ọ ma ke miẹn amwẹ tọ wẹ vbene uwẹ ye. Owa nọ khin, owa imẹ. Eba ide kpese gbe vbe ye, u rhie ọsẹ mwẹ ye owa, uwẹ unu edo a lele ọse ọre. Uwẹ wa vbe kpọnmwẹ ọgba la ẹvbo ebo na. Abu uwẹ chere ma vbe ọgba la ẹvbo ebo na. Ọ ke rẹn wẹ, I a rre evba ne u to sẹ ẹre. Ọ ke mu uwẹ a die ẹvbo ebo. Da wo wo, I wa ku, I wa, ẹ degbe danmwẹ ghe. Ẹ i wẹ degbe, wa degbe danmwẹ ghe. Obọ ya fi. U ma kọ wẹ ọmọ rre wẹ ye owa. Ẹ mọ rre wẹ, ya gbọgọ ye wọ wu. Ya wa gbọgọ ye wọ wu, ẹ mọ rre ye owa. So, wa egbe ye obọ khama, I gbe ye owa. Degbe danmwẹ, degbe danmwẹ. Sọmọ bọ. Uwu sotọ nẹ, ufi uyinmwẹ werriẹ o, ne a gba ma, ọ ya mwẹ te wẹ o, evba kuarọ o, ne a gba ma, ọ ya mwẹ mu wẹ gha rrie ẹvbo ebo. Uwu sotọ nẹ, ufi uyinmwẹ werriẹ o, ne a gba ma. Lade, I call you back. Adomo. Hey. Wẹ mi ya ye. Ya ye se. Kọ. Wẹ mi wẹ ghi ye. Ma bẹghe ẹre. Kọ, wa rrie. Ya ya miẹn ọse mwẹ. Epa, u bẹghe ọse wẹ ni, Osarọ, wẹ ne u guẹ guan, wa guẹ guan, u da nọ hia wẹ ọse mwẹ, ẹko dede rhie mwẹ yọ. Osarọ, a miẹn avbe ọse mwẹ ne ọ ma lele, ne ẹ mwẹ etọ wẹ vbe owa ẹre. Osarọ, ọ na, ọmwa ma vbe muẹn, ọ na vbe do gha gu imẹ guan, wẹ ne wa vbe a mwẹ etọ wẹ vbe owa imẹ. Nene Osarọ, wa guẹ guan, abi te iran ye ẹmwẹ okhuo ya wẹ emwi? Abi te iran mu ẹmwẹ okhuo khuẹ? Lẹ guan, te emwi kherhe a va ru, ya va ru. La rre okhuo na, ẹdẹ owẹ vbe ọ wẹ vbọ, ẹ ọ ba vbe ẹzọ. Ẹzọ na vbe ọ mobọ wẹ vbọ, avbe na ghe emwi ne ọ khian na, wẹ ọ gbẹn ẹtin lele ya khian. Osarọ, ọ ma, ẹ ovbi erha ovbi iyuẹ, nokhuo, ẹ ovbi erha ovbi iyuẹ. Owẹ wẹ ya ghi kuo igha igha ne u ya gualọ news ọghe Osarọ kẹkẹ vbe ọgbokhan rẹn khian. Ukpẹ wẹ ya ghi falọ, ọ kuẹkẹ wẹ ya rhie evbare vbe owa, u ke kpa. A rhie evbare ke tuan ni, iwinna ẹre a mu agbe ma. Ẹ de ghe uwu sia mẹ, I nọ wẹ bọ wẹ, u miẹn vbe owu ye. U ghe titian ọre tu mose, u ghu dọn, rhunmwuda u ma i khe ne ọ ghi rhie evbare vbe owa, u ke kpa. Osarọ dẹlẹ etọ wẹ o, ọ ma dẹlẹ etọ wẹ, de ne ọ hu wẹ vbọ re. Etọ wẹ ne Osarọ dẹ ighẹ ọ ya dọ, egbe ọ deghẹ vbe ighẹ ikhuo ni, iran tobọ iran vbe dẹlọ. Ọmwa ne ọ na rhie owa ẹre ya tuan, ọ ma iran dẹ etọ wẹ. Osarọ mẹ vbe blame, ne ọ na vbe gheghe vbe bu wẹ a dee, ọ vbe do gha guẹ guan. Rhunmwuda, ẹ te uwẹ mobọ mwẹ use. Yo, wẹ vbe avbe reserve. Ẹ u de na vbe tama wẹ. Unu ọse na wẹ ne u guẹ guan, ne u guẹ guan, guẹ guan. Owa ọkpa eva wẹ guan. Osarọ mẹ vbe avbe blame. Ọ ma vbe ghe okhuo na. Ọ ma vbe ghe ọ na vbe ya guẹ guan. Ọnọna ne ọ miẹn na ma rẹn wẹ ọ gbẹtin. Uwu ẹgbẹ wẹ rẹ ma, eya wa guọ igha, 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 igha. Ẹni ọhẹn gie lu eha show, ọ te lu ẹdẹrriọ. Vbe flat pan ghi lo, ne vbe ne ya bun nọ yọ wẹ. Wa gualọ news lele erhan vbe irhi khian. Nene Osarọ ọtẹn mwẹ vbe yọ ọmwa yin ugbe. tọ wẹ emwi iran vbe a dẹdẹ. Te ne na. Yo, don't know. My way. I don pray to have somebody. A vbe kpọ mwa vbe okhuo, mẹ na a vbe kpọ mwa vbe okhuo na vbe owa. Ovbi Jevin, ọbokhian, te sẹ dẹ a? Ẹ ma mu nọ, ẹmwẹ ọdọ vbe okẹ vbe ebo, wẹ ma rẹn ya ye. Iran ya vbe ebo vbe dian. A vbe gbọmọ sa ghẹ, a rugbe ne mwa. Ovbi Jevin, u sa rọ. Iran. Yẹn nọ. Ọ. Okhuo ni gọ mẹsin ghẹ ukpọnmwa ni vbirri. Okhuo ne ọ wa fi eke gberra vbe iyọ, ne ọ wa mu ọtẹn mwẹ, ọ na yi igho biẹ oye, ọ na mu ọtẹn mwẹ a die ẹvbo ebo. Biẹ ọmọ ọkpa nii, ọtẹn mwẹ na wa yan egbe. Iran vbe si ọkpa ne iran tie ikoto, iran wa fi ẹre lẹ mu iran. Ovbi ikhuo ni nọ rre ẹvbo ne iran wẹ ọkpa rrọọ ne ọtẹn mwẹ na mwẹ etọ wẹ. Wẹ wẹ irẹn miẹn vbe agbọn. Ima wa ya do, ima wa ya do. Oku ikhuo na na wa miẹn na ya vbe fẹfẹ. Ọ wa lele, ọ wa kpa, ọ wa kpa rrọọ ne na yẹn etọ wẹ. Ikhuo na wa de etọ wẹ rrie ekhọe. Ihi, ọ ghi hin ọmọ na. Mẹ nọ yin ọmọ dia ku ẹghẹ wẹ bo nọ. Mẹ ma ru iwa, wẹ bo nọ gualọ khian. Ọmọ koko ina wa soso na wa mu ẹre. Wẹ wẹ bo nọ wa fi eke gbọ, ọkhan nọ khan ni miẹn vbe aro miẹn vbe odẹ. O, ikpia na miẹn na. Ikpia na ghi miẹn na. Ẹ o. A ghi ya miẹn ya kọka yeye, wa ya kọka, ọka ni, ọ sinsin wa. Na kọka, ọ wa sinsin wa. Ẹ ghi ma mu gbọdọ ya mẹ da kọ ye. Ọghọ mẹ. Wẹ nọ sunu. Ọ ghi rre uwu bedroom. Ọ ma ghi rre ọkpẹ bedroom. Vbene uwẹ ta na. Gẹmẹ. Erriọ wa nọ ta ye. Ọ guan vbe phone. Ẹre na gbe ehọ kotọ. Wa wẹ. Ọ gu iran guan. Ovbi mwẹ vbo? Vbene u ta na. Ọvbokhan mwẹ, I wa wẹ mẹ wẹ. Ọlọkpa gbe nọ fi. Ẹdẹ na wa so yo khin wẹ rọ. Mẹ wa zeze ji mudia. Kábíyèsí. Izeze ji mudia. Ọmọ, a zeze ye, wẹ vbe miẹn gbọna. Ẹmwẹ o. Emwi na wa khuan yi kẹghẹ nian dee, ne uwa khuan yi. Isaka wẹ na ghi gbalẹ dẹghe wẹ uyi ọghe Osa nọ ghi guọmwa, a ma yi ukpo kpa, ukpo kpa le to wo wẹ, ne u dẹ igho na zẹ yi yan, na zẹ yi yan. Ileru, leru. Ọ ya mwẹ te wẹ o. Ii, wa khuarọ o. Osa ne erha mwẹ la ọ. Ẹkun mwẹ wẹ sẹ ne ọmwa ne ẹse wa ye. Ẹse mwẹ, erriọ khan vbe ye o. Emwi ne uwẹ ru ẹ, ọ kẹ wẹ vbe odaro. Vbọ rre ẹvbo ne ọ ma si mwẹ tuta vberriọ nii? I khian gu wẹ guan, sẹ I gha si wẹ tuta. Wa miẹn. Ẹghẹ ne I ya mu wẹ ke Africa dee. Ẹre ima gba ta, ne I na mu wẹ ke Africa dee, ẹre ima gba ta. Vbene u ya na, I ma like, ọ ma ye mwẹ, ọ ma ye mwẹ at all. I ma kpata yi. I mu wẹ a dee na do wu emwi ọdọ mwa mwẹ. Wa na hin. Ọmọ nọ. Ọmọ nọ. Unu wa kpa biọ yi. Ma vbe wẹ nọ. Ma wọ kpa biọ yi. Tọgọ vbe ye gualọ. Dọ vbe ne imẹ gualọ. Ọ wẹ nọ mẹ e. Ẹhẹn. A mẹ ni nu suppose ne uwa rhie mẹ ni hẹ ya fresh ni. U rhie mẹ, ẹghẹ ne uwẹ na rre. Eni mẹ ya, eni mẹ si wa, eni mẹ si. A mẹ ni ọ ghi okhuo ya fresh. U rhie mẹ mẹ, u ya rre na vbọ sẹ vbe ẹvbo re. I ya rre na vbọ sẹ vbe side. Ere sa mẹ gele call mẹ. Ka ma mwẹ wọ sẹ wẹ. Ere ọ bu iran die owa. Ere ọ bu iran die owa do ta ma irẹn wẹ, a mẹ wọ sẹ wa, a wọ sẹ vbe nọ. Ẹhẹn. Ni ma do keke ẹrọ. Ẹmwata nọ. Wẹ, a mẹ kele tọ wẹ ẹmwẹ ye. Ẹmwata nọ, ọ gbe. Ah, emi ru na. Asoso wẹ, wẹ, a mẹ kele tọ wẹ ẹmwẹ ye. I do vbe, I ma mi wa dẹ vbe supermarket, I ya dẹ vbe ọghe Chino. A street market, ọghe street market, I ya dẹ ọghe street market nọ o. I mẹ, I dẹ nọ kua, ne kere ni a dẹ, I mẹ na rre. Wọn. Ọ bi mọ viẹ na. Ọ bi mọ viẹ na, I treat myself. But you know me say, ah. Baby, sorry. Did you talk what you say? Because she no dey happy. Wa yo mu mẹ, wa yo mu mẹ, papa. Ẹ yo mu mẹ, papa. Gbẹmẹ na. Gbẹmẹ na. Wọ sun ẹ, gbẹmẹ. Gbẹmẹ a ọre. A ko gbẹmẹ a mẹ, a ọre. Udi na wa. Ọ suẹ khin na, wọn si ẹ. Vbene uwẹ wa, vbene uwẹ wa ẹmwẹ na nian, ọ kele wa de yọ. Iran wẹ, mẹ ma miẹn wẹ ya de nene tọ wẹ wa wẹ, a i miẹn wa ne imẹ na mwẹ tọ wẹ vbe ẹvbo na. Mẹ ma miẹn wẹ ya dẹ vbe supermarket, I ya dẹ vbe supermarket nọ wo ni, I dẹ wa. Wa Ọ wa ni te. Wẹ kaka ladian la wẹ ọgbẹgbọn na. Ayọn ne u ya vbe wa. Ayọn ne u ya vbe wa ya vbe. Ẹhẹn. Usodọ nẹ, ufi uyinmwẹ werriẹ o. My brother, see man, ọ khian mwẹ gbọ ẹ. Wẹ ghi vbe yeye fuẹn fuẹn, ọ ye ọmọ mu eko din. Ọ ma egbe rhọkpa, maybe a matter ni nọ, eh? Ẹghẹ ọ ye fuẹn fuẹn, ẹghẹ. Ọ mu eko din, ma ma sẹ ni ye na. Ẹmwẹ na mu ẹghẹ. Ẹghẹ, wa gu ẹghẹ. Ah, la, mẹ na nọ gu mwẹ khian table. Ọ mu emwi gbe ne odẹ so khian fi glass. Idobo rọ ma ru yan vbe owa wẹ. Ọ ru yan vbe owa wẹ. Wẹ si. Kọ. No, take it easy, eh? Yeah. Uwẹ yo ri oba na. Eh? Ọ na, 'cause emwi ọvbehe mu ima rre, ọ na ka nọ. Emwi ọvbehe mu ima rre, ọ mẹ ne ima wa họn. Vbe ẹmwata bi nene ẹ ma. Ma wo okhuo ne u zẹ na vbe owa. Iran vbe biẹ ne okpia vbe ẹmwata nọ. Fo, fo, wa ma gbọn na rẹ. Ọ na fi ọfọ fọ wẹ, my brother. Ọfọ lẹ, okpia na, erha mwẹ ọ tama mwẹ wẹ, esi na gha rrọọ, ọfọ na fo okpia, uwẹ wẹ emwi ne ọ ye sẹ ọre. Vincent, wẹ na emwi ne ọ sunu da mẹ. Imẹ surprise, okpia na. Emwi ne I zẹ igho yi vbe, a tama igho ni zẹ yọ. Ọtẹn mwẹ ọkpa is one of my younger brother, ma vbe mobọ rre in good terms vberriọ since then. So, ultimately, ma vbe na wa do settle, a make na na gui. Ma vbe na wa vbe settle, ma ya settle kẹdẹ wa di. Ẹni tie uwe nẹ dẹ na wẹ a. Ọ la unu ya miẹn e family mwẹ. Ọ na wa kpa o. Mẹ i ghe, ọ wa tie mwẹ a. Bros, wẹ wa vbe rhie Nigeria kẹdẹ ra dee, no matter the quarrel ne ima mwẹ, ubiẹ u ma vbe ta, wẹ wa do, wẹ te do rre mu ẹko ne ọ gu wẹ vbe kpa, ọ gu wẹ vbe bia aro ghi ọmọ, vbọzẹ ne u ma na ta? I was so shocked. Ẹ na wẹ, ẹ rọ vbe vbene ọ ya miẹn, just my family, ivbi mẹ vbe ọvbokhan mẹ. Ọ na ta imẹ wẹ, ọvbokhan mẹ, ẹ i rẹn khama imẹ na that ọ biẹ. Ọmọ ni is just about 8, 9 months. Ẹ nọ ọmọ ye na. Ẹwa, imẹ ọkpa vbọ. Ẹ na wo ke ne ọ gba okotọ, wẹ zẹ vbe okpia wa hẹn mwẹ. You don't just conclude issue like that. Ẹ wa take action. When man rẹ we bu na, there are some kind of things, ẹ so rọ nọ, wo no wa ria man rọ wa ni, wa ria ẹ wa. Ẹ ma ta mi, ẹ ma ta mi. Ọ sẹ man rẹ we bu na wẹ ọkpa ẹ mi ọ ẹ ma. But we still need to use our wisdom. Ẹ ya tie, ọ sẹ, oge ba, ọtẹn mwẹ na, ọtẹn mwẹ na ikpa, ọ mwẹ owa ne ọ face vbe evba ni, ọtẹn mwẹ na ikpa, ọtẹn mwẹ ikpa na ya vbene irẹn investigate, ọ sẹ ọkpa ni wa vbe deko ma, irẹn guọ ni wa, ezi ẹwẹ vbene irẹn miẹn. Ọ nọ I gha tama irẹn wẹ, even the marriage, ọ bẹ aro, even the woman, ọ ro, ọ na ya ro mẹ ko kpia vbe mu, ọgọ bi wo mu ọdọ nẹ vbo, irẹn na ye owu mẹ wẹ, based on irẹn ye mẹ city package vbe dia. Igho ya ne mẹ wa jalọ vbe dia, jalọ gie ọnii. Ẹ lo miẹn wẹ, igho wẹ ya wẹ marriage. Ẹ ya wo gie ọnii, my brother. It's possible. Because igho wẹ ya wa lo. Yes, I don't know. Aye be gbe yan na. My brother, ya, iran ni wẹ wẹ Musa. Ọna i ma vbọ, eh? Ọna i ma vbọ, my brother. Ọna wa i wẹ na. Ibẹ ọ ghi ti ma ni, Osaro. Ọwọ wẹ vbe ma sọ na. Ọ ghi vbe ma sọ wẹ. Ọ ghẹ zẹ. Osaro nẹ ne okhuo wa koko igho ya wan die ẹvbo ebo. Ọ i rre na, irẹn ghi gbe, irẹn ghi da fi lọgọ kua nene okhuo. Ọ wo vbe ọ gha nọ ekene eje. Ọ ma biẹ vbe owa na, ọgọ ni ma sẹ. Ẹ ma dẹdẹ biẹ, a ma ma sẹ, ọ ghi collect. Ọghe Osaro ni, di mẹ Osaro, di mẹ. Ọghe Osaro. Wẹ ya yo bọ gbe wẹ. Di mẹ Osaro. Mẹ a like ẹsọ na. Osaro ẹ problem. Apart from the talk when you complain. Ẹ wa nọ. Ivbi miẹn vbe dẹrẹ small talk wẹ ye luru. Avbe ne wa fọfọ awuwẹ uwo na, awuwẹ a small one ede ya mu ya we nọkpa. Vbene ọ ghi mẹ, kherhe Osaro dẹ ni. Mẹ, ẹ mọ ma Osaro street market ya. Avbe teenage nọ ship sẹ ni. Ẹ na de talk. Eva na ya bẹlẹ. Yo, pe ne a gha tọ wẹ rre lo e. Kọliso, Ivbi miẹn ọse, mudia, mẹ, ọ si, Girlfriend nene Osaro, nene ọvbokhan Osaro, ọ si ẹre ne okhuo, I dekun vbe ẹdẹrriọ, vbe wa kherhe, ọ rhie ghe feed ni hia. I dekun vbe feed vbe ẹdẹrriọ, ne wẹn ni, ne ọ gbe viọ kọ. Ọ wa, okay, wa, iyẹn nẹ. Ọ wa vbe de, wẹ wọ ete ni, ọ wa, wọ ya, wọ vbe otọ na gualọ news na ta wẹ, ọ wa vbe report ẹre Osaro, ọ ke ka bother. Then egbe Osaro condition ni mẹ ye, my brother. Ọ fọ na, ọ fọ mẹ, my brother. Women are dangerous. But, mẹ. Collins, ni mẹ tama wa, but okhuo wa sha, ọ ma rẹn o. Why? Because ẹdẹdẹgbe, ọ tie mwẹ. Ọ tie mwẹ. So, abi ẹhẹn ro wa? Ẹhẹn ro wa, de tọ, because ọ ye ne Sunday one day. Ọ vbe do kpa, ọ tie mwẹ. Ọ wẹ, gẹgẹ imu ni lẹ ni, ọ sẹ gba nẹ ne ọ tie mwẹ. Erriọ irẹn mina o, erriọ irẹn ma mina o. I wa vbe igbe guẹ, egbe vbe na na vẹ. Ba ya te egbe mwẹ vberriọ ladian. Okọ I gha dee nian. Mẹ ma stay, vbe AC na ha ẹsẹ na. Mẹ ma stay yọ sin. Ne ọ fo ẹlẹ vbe egbe mwẹ. Ya ya defend egbe vberriọ. Wẹ, urhuwẹ nẹ, urhuwẹ nẹ, my brother. Jọmọ. Urhuwẹ nẹ. Okpia, okhuo na te vbe imina ma biẹ eva ẹre ne iran gba rre owa. Ototọ emwi rre evba. Wa bọ khian. Mommy. Ọmọ khin ma mu sua o. Mommy, come on, mommy. Osaro. Uwẹ i tọntọn. Osaro, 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 wa rhie ayọn vbe owa na. Iwinna yọn, ọ ghi wa mu wẹ na. Erriọ ọtuẹn gele tae, gha yan oghunmwu ne lele ya khia. Mommy, ẹmwata nọ. Ẹdẹ egbe Osaro, ọ rhie ukpọn kpa ye owa rre nẹ. Ọ ke do la owa asọn, ọ je biẹ palọ, yọn ẹghẹ ne biẹ palọ ya kie, yọn mwẹ ẹghẹ ne irẹn ya khui. Egbe wọ mwẹ nẹ, egbe na, I ghi ye te duọ na lele ọmwa. Saro. Gie mẹ ne I ye, ẹghẹ ne I ya miẹn Erica ye na. Amẹ ne ọ suppose ne ọ rhie mẹ, amẹ ni ne ọ rhie okhuo ya fresh ni, na nọ nọ yọ ni. Erriọ amẹ ni mẹ, ọ ya ya wẹ sẹ mẹ vbe akpo. Eo, Saro, ẹmwata nọ. Saro. Ije o, Saro, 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 vbe ọ ghi na yi? Ha! So, ọmọ na kpa, ọ wa sẹ owẹ, erriọ ọtuẹn gele kha. Ọ wa miẹn fo kpa eba kpa nana miẹn wẹ. U gha kọ na kpa, u la ghe nọ kpa. A ghi khuo ni rrọọ, iran wẹ tọ wẹ, a miẹn owa kpa ne u ru tọ wẹ lele. Ẹmwata nọ, Saro. Mommy, e store koko biri ne ọ ma rẹn vbe ẹvbo na, ọkọ ọkpa. Emwi ne ọ si ẹre ne I na tie ruẹ, ẹ i re emwi ne ọ vbe la wo. Rhie ọmọ na vbe owẹ, de emwi ne ọ rrọọ ne ọmọ na mwẹ. Eh? Ghe ọmọ ghe ne kpaegbe, kpaegbe ọre, kpaegbe. Ọzọgọ, ikebe nua, ẹwaẹn nua, de emwi ne u gualọ, wa gualọ khian vbe ọre ne ẹmwẹ. Eh? Saro, lahọ, imẹ rinmwian uwẹ, si ọmwa ko. Eh? Ọmọ yẹn nene nọ ni mẹ. De, ọna ẹmwẹ na ka, ọna ta si. Ọmọ yẹn. Ayọn, ènìyàn bẹ́ẹ̀, ẹ̀rọ ọ̀hún ẹ̀, ayanyọ, ayanyọ, iran ya yọn ya uwẹ ni a. Iran ya yọn ya uwẹ ni. Wẹ ghi dede izi yẹn ni, ọ vbe, ọ wu wẹ wa mu nẹ, kọ nene, iye ya. Ebi palọ ghẹ ko nọ ya mu ebi, ọ i digba, ebi palọ ghẹ nọ ya rẹ ẹre mi nẹ na. De ni mẹ ya miẹn Facebook, I mu, I mu, ebi palọ ya wa lele ya wa ye ko. Akabọ rinmwian, ọ stubborn. But ọ stubborn. Wa gu wẹ guan vbe ẹghẹ ni. Issue a le je na. That one, my brother, okay, so say mommy, I will only try my best. The best I will only try. I try best. Ọ mẹ abeg, ọ ma rhie awọ kua mẹ. Okay, okay. Kọ, brother. Ah. Ọbokhian o. Ọbokhian ma. Baby. Mommy. Ọbokhian. Kọ, brother. Kọ, Isaro. Uwẹ a ghi ye, uwẹ mu ma fua. Mu wa fua iwinna nọ, ma vbe rhie ẹvbo na ye. Kọ, brother. Iwinna nọ, emwi iran vbe ye. Avbe kpọnmwẹ Osa ghẹ, a ko fun uwẹ nọ. Kọ, madam. Kọ, brother. Emwi iran vbe ye na, vbe emwi iran vbe owa. Egbe wa ra iran, ọ wẹ vbe vbo. Ọmọ sa, iran ma, iran rọ mọ ro. Kọ, brother. Iran rọ mọ ro. La ẹ gu vbe zẹdẹ ya stadium, wa ne ma. Ẹmwata nọ. Ma wa, ọkọ ma zẹdẹ a miẹn egbe bọ. Gbẹso ẹ ma vbe call egbe, you know. Ẹ ka mọ mwẹ ma wẹ. Wa gheghe. Baby. Vbe ọ khin iran, wẹ dẹ ma vbo? Ẹ ru te je vbe sẹ wẹ aye. Mami. Vbe ọ khin? Vbe ọ khin ne u na diguẹ? Vbe ọ ne u na rinmwian mwẹ? Baby. Gu mwẹ wa mu na yan. Do uwẹ ni wa rrọọ. Vbe ọ khin ne u na miẹn lao, lao, lao? Vbe ọ khin? Okuta wa yọ ni wa da yan vberriọ la. Brother, wa wẹ. Ẹ rhie ọ je vbe sẹ aye owa ban. Do uwẹ ni wa mu na yan. Wa wẹ emwi rhọkpa. Wa wẹ. Ọ ma i sẹ vberriọ, my brother. Ọ ma i sẹ vberriọ. Do mu okuta ba. Ọ ma i sẹ vberriọ. Vbe ọ khin? Ọ ma i sẹ vberriọ. Baby, brother, wo sunu? Wa wẹ. Gu mwẹ mẹ yẹn na. Wẹ ma ghi miẹn ya guan. Ọvbokhan guan. Ọvbokhan nọ, wẹ guan wọn. Gu ọvbokhan guan. Uwẹ ni. Brother, wa wẹ. Gu ọvbokhan guan. U ma ghi miẹn ya guan. Oyọn wa ni mwẹ. Brother, ọse wẹ nọ, wọ wẹ, wọ wẹ. Wẹ nọ yunu, wẹ nọ yunu ẹtin. Nika. Wẹ ni ta. Ogie na, ogie something. Wẹ guan, wẹ guan. Ija. Wẹ ni tẹ mẹ nọ. Ẹ ni ya si a, ẹ ni ta ma. Wẹ guan, wẹ guan. Ẹ to wa mẹ, ẹ. Ọse, ọse. Wọ sunu. Ọse. Wọ guan. Wẹ wa khian ọmọ na, wọ khin. Ẹ o, ẹ nu ẹ. Ọse. Ya kun, ya kun. Ọse, ivie, ivie. Itabi. Wẹ guan. Ẹ ivie, wọ guan, ẹ gie ohan mu wẹ, wọ khin. Eh? Mi na nu ha, mi na ghẹ ni. Ọfọfọ ru ni mwẹ. Wẹ guan, wẹ guan. Ọ ma i miẹn ya guan. Ẹhẹn, de imina, ẹhẹn, de imina vbọ? Imina ne u gha mina ni. Ẹhẹn, ẹhẹn. Urhiọn wa ni. Ẹhẹn. Ẹmwata nọ. U na te ya mwẹ khian Joseph ne ọ mina imina. I na wẹ hin, I na wẹ ta, I gha mina imina mwẹ ẹdẹfua, ẹdẹfua hiehie. Ọ wa sẹ, I gha nọ wẹ, I na nọ wẹ, wẹ, emwi rrọọ ne u gele mu lẹ mẹ. Hey! Ẹmwata nọ, ẹ wẹ tama imẹ na. That means that I yan ya. Ye me. No, iye, yo wa yọtọ. Ẹ wọ mẹ sẹ. Ite church ni jo. Ah, wa ya ya wa wẹ. Ya ka put easy, madam, la wo wo. Ẹ wọ sẹ wa wọ wọ wo nu. Wa ni nu ya guan. Isoko a ye. Nigeria kẹkẹ vbe ọ mẹ. Ẹ, usoko ẹ. Ọ kẹkẹ vbe ọ mẹ nẹ. Hey! Gege, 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 ita. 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 La wo, madam. Ita. La wo. Ita. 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 La wo. Ita. La wo. Omi agbo ẹnya. Hey, ita. La wo. Omi agbo. Ọmọ rẹ gbẹgbẹsẹ. Ẹ o, wa bu ẹjọ. Ẹ o, ọmọ rẹ. La wo. Wa bu ẹjọ. Ọmọ rẹ gbẹgbẹsẹ ni. Dẹzẹ nọ khin. Ẹ si kpova. Dẹzẹ nọ khin, mama mẹ. Dẹzẹ nọ khin. Oni. Dẹzẹ nọ mu wẹ wẹgbe. Ọ ya va mwẹ wo avbe ẹzẹ. I gha rhie ivbi a rhie igho gie uwa ni ya gba oghian kẹkẹ vbe mọ. Igho ni mẹ rhie ne uwẹ. Wẹ na miẹn a rhie, uwu na mẹ miẹn ọmwa vbe ne uwa zẹ na, ọ wa wẹ ẹse. Ọ wẹ ẹse. Ẹ, I tẹtẹ vbe na, I rẹ miẹn ọmwa, ọ wa wẹ ẹse. Wẹ wẹ to vbe a igho vbe ya. Wẹ a mu okpia vbe uwa. Ire okpia vbe. Ire mẹ. Ire okpia vbe uwa. Imẹ ọni mu wẹ ye ku wa. Ẹ lọ wẹ ye, ẹ wẹ ye kpa. Una mu ẹ. Una mu ẹ. I na nọ wẹ, I na nọ wẹ, I na nọ wẹ, I na nọ wẹ. Ẹ, I mẹ, I na wẹ ni rọ wẹ ko na. Wa to mi, wẹ a vbe ọkọ bọbọ tẹ. Ọ ma to mi. Hey, Jimmy, ẹ wa ni kpia ṣe. Ọ̀gá, ó lọ pé mi kárí àlá. Brother, man, ya ni yo ke no. Ma bẹ dẹ. Kùwé wo náà dẹ̀ mú òkúta rẹ̀ ya kú ya wò la ọ, wọ́n wé ní pápẹ́ àwọn pápẹ́ la ọ. Ìyí ọ̀dà wo ló wẹ̀ ẹ́ ká wò. Wa. Báwo ni, madam? Ọmọ, ọmọ, ọmọ. Ẹ o, ma wẹ, ma wẹ. A lè gbé, a lè gbé. Báwo ni o sáré bọ̀? Iye rẹ̀, iye. Ẹ bá pàṣẹ ọkọ ọgọ náà. Iye mẹ, iye, jere, okhuo na sẹtin miẹn mwẹ ebe, yọ rhie ebe mẹ ẹvbo ebo na. Ẹ, Osanobua. Ai, vbe ẹkpa ọkpa. Na vbe ka, na. Ẹ o, yi, ẹ, wẹ. Mummy. Ọmọ ne ọ mose, wẹ a ho nian, u gha ru otu titi. I ya drop ẹ school, but na wẹ ne mẹ te vbe school, wẹ na wẹ ne wa lele a dee. Okay. Oh, no problem. Ah, okay, no problem. Just that, ọmọ yìí, o kéré màá, ó máa ṣe ọṣẹ. Oh, no. Ah, no problem. Hope I'm safe. Ah, yeah. Àwọn láti rẹ̀ náà. Èmi yà wà lóko yìí o. Ọ̀dàfọ̀ wẹ́ sè màná. Èyí ó má bọ̀. Ayi bete duza le mana. Ma to be duza. Mo isun na. Ọkọ. Ẹhẹn, pardon, mo gbọ́ mi. Kọ, kọ. Wọ́n wù wá. Ọmọ rẹ sùn. Hii. Wọ́n sùn. Wọ́n sùn. Ọsẹ na wí àkọ́kọ́ rẹ̀ wá. Wa wa gbọ́ wọn. Mo kí ni. Lákàtúntò gba wá sí ọgbọ́n. Mo bá wò ó. Girl ní Nàìjíríà, mo bá mú fún mi ní. Mo bá ti wẹ̀ ní. Ọtẹn mẹ. Ọtẹn mẹ. Ẹ o. A girlfriend? Wait, wait, come on, come on, come on, wait, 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 A girlfriend ni mo ra lọ. A girlfriend ni. Ọtẹn, girlfriend wẹ. Mo mẹ kẹkẹ ni, kẹkẹ ni, na mẹ, na mẹ mu mẹ. Mo ti na wa le lo mu, mo ti na kọ wa le lo mu. Ni kẹ na le na lọ. Ọna le na lọ lọ bo. Ọbo. Ọna, ọna. Ọ i bi le na lọ lọ bo. I na do ye, unu nọ bo ye mẹ ni. Ọna do, ọna do ye mẹ ni. Ẹwẹ, ẹwẹ, tota. Kore mi. Ye, ye, no, ya, ya, ma. Understand. Ọna do ye, ọna do ye. Wẹ, àwọn ọ̀tọ̀ náà ni àgbẹ̀. Àwọn ọ̀tọ̀ náà ni àgbẹ̀. Ọ̀dà, ọ̀dà òwò. Ọ̀dà. Ọ̀dà òwò, ọ̀dà òwò. Ọ̀dà òwò. So, ẹ̀gbọ́n wa ya di me insist. Ọ̀dà òwò. Ọ̀bọ, wọn náà ní mi àlọ́ ọ̀bọ. Nílẹ̀ ọ̀bọ ní ìwẹ̀, ní ìwẹ̀. Jesus, ìwà ọ̀bọ. Ìwù, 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 ní ìwẹ̀, ní ìwẹ̀. Ìwẹ̀ ni wọ́n kú pẹ́, kú pẹ́. So, bàbá sọ̀rọ̀ wà á yọ ẹ. Ima kọ wẹ ni imoto imo wa ni Nigeria. Ni ya se no bia na. Ina si ko tu wẹ. Ọna ya sa mẹ se. Ẹ, ma wẹ ye, ma wẹ ye rọ. Wa wẹ ye rọ. Wa ta ma mẹ guan. Ẹ, mo ni no sun sun nẹ. So, wẹ ma le ku ni ya. Wa ya, wa ya mu fua ni la wo. Ya ma nẹ, ya ma nẹ. Ebere ni ye ne ya wa collect nko. Ọsẹ mi, ọmọ mi wà nínú ọ̀nà, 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 ọ̀nà. Àbí kò ní kò ní. Iye mo wà, iye mo wà, iye mo wà, iye mo tọ̀ ní Nàìjíríà. Iye mo wà ní Nàìjíríà, na igho yẹn na kò ní. Ọmọ ọkùnrin kò sọ. Ma ni ko ma o ya ko so ta ma. Ẹ wẹrẹ. Ọmọ ẹ ti wẹrẹ ma. So, if madam, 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 kòkòrò yọ, so, ẹ tó bá wa sùn gbé. Ọmọ rẹ ni wọn kòkòrò mi jọ. Wọ́n ní ìwà lẹ́nu. Okay, ẹni rẹ̀ náà ìyá láti ní yọkọ̀ bó náà kọ. Ẹ bá lọ mí ìwọ náà kọ. Ẹ̀yà rẹ̀, ẹ̀yà rẹ̀. Mo fẹ́ lè tọ́nà ẹ̀ presence of the pastor náà. Òkú wa kò sẹ́wọ́n lè dà fún ẹ, kú wẹ́ kọ̀ mọ́. Ya, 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 explain my pastor ìwọ sunu. So, na ma gbọ́ akásẹ̀ ẹ̀mí ẹ̀fẹ̀ ní ọ̀rẹ́ ìwọ. Ní àná ẹ̀rù mọ̀ wọ́n. Ẹ wọ pé àkọ́kọ́ pastor náà gbọ́n bọ̀, lẹ́tà lọ́ba kú wọ́n dà fún ẹ, bàyẹ̀ bàyẹ̀ wà rí. Wọ́n náà wò wọ́. Ó lè sẹ́, ẹ̀mí àmọ̀, wọ́n yà gbé mọ́. Ó kọ́ lóye mi. Ẹse o, ẹ ye vbe odẹ.